Tro diwetha ar Stwnsh Sadwrn. Lols. Tensiwn. Stwnsio. Timau. Joiwch y darnau gorau. Mae Stwnsh Sadwrn! Mae Fideos gan stwnshlyd! Croeso i'r tîm glas! A chroeso i'r tîm fydd! Ewch yn wedi'r tîm secsio! Hyn yn hofio Cadi, Hugh a Fydd! Richard! Go Lloyd! Rewch sŵn 5 ucha 2 law! Ni ar ei sgris yn hanner awr di naw! Dod yn fyw o fai Caerdydd, pa ffordd well i ddechrau'r dydd. Gemau, timau, pain y chops. Geswch be, ni yw y top. Negeseuon, cysylltwch pa mlai, llwyth o beis yn fyw yn eich tai. Cadi fi! A Lloyd i lew, Hyw a Jed yn sir y siow. A ni'n dweud stwns, da chi'n dweud sadwrn, stwns! Stwns! A fi'n dweud stwns! I chi dweud sadwrn! Stwns! Stwns! Stwns i Sadwrn gyda bang, a mawr a hanner i chi o bang. Croeso i! Reit, fel mae fydd yn gweithio heddiw, fydd Lloyd yn cynrychioli un person fydda yn cynrychioli'r llall. Byddwn ni'n gwneud keep your peace. Pwy bynnag sy'n mynd am yr hira sy'n ennill, pwy bynnag sy'n gwchwn o bel gynta, bydd y chwaraewr yna yn cael pay yn y chops. Reit, dewch i ni weld pwy sy'n chwarae gynta heddiw. Bore da! Da! Bore da. Yn iawn, ogia? Da iawn. Be di'ch enwa chi? Hedd, Cain. Hedd a Cain. Da chi gan rhywbeth exciting dros y penwythnos, boys? Be da chi'n neud dros y penwythnos? A dwi'n mynd i ddringo bore fory. Dringo! Dringo? Mae Ted yn joio dringo. Exciting. Lle ti'n dringo? Lle ti'n mynd i dringo? Gynarfon. O, Gaernarfon. Fantastic. Ochra fi, Eli. Reis, da chi'n barod am y gêm, boys? Yndan. Reis. Chi siŵr? Hedd, gyd i ddewis gynta, pwy ti eisiau chwarae i chdi? Lloyd neu Hyw? Hyw. O! Reit. Sorry, Kai, ti sôn da fi, boi. Oce, reis, da ni barod, Lloyd? Ar un pryd, Ar un pryd, pwy bynnag sy'n gwchwn o bel gynta, mes? Come on, Kai. Barod? Reit, 1, 2, 3, go. Bydd tynnu hamstring. O, shit. Excuses yn barod, sori. Sorry, boi. Sorry, Kai. Cain, ti'n cael pay yn y chops yn anffodus, mes. Di'r pay yn barod? Go on, ta. Barod, mewn 3, 2, 1, pay! Oh! Yes! Diolch yn fawr iawn, boys. Ta-da! Ta-ta, ta-ta. O, sori, mes. Oedd yna'n dda i fi. I chdi oedd, Oedd yna'n dda i fi. Fi'n hapus o'na. Ie. Gawn ni weld os well look da fi tro ma. Pwy sydd da ni nawr? Pwy sydd da ni? Bore da, merched! Helo! Bore da! Beth yw enwau chi? Beth yw enwau chi? Pwy di Elfi? Pwy di clywed? Reit ta. da chi'n Gwybod, gwybod ni'n ni? chwarae tabu. Iawn, oce. Wel, be am ta? Elfi a Fern di hein o Abertawe. Dyn nhw'n clywed ni, ond gei di chwarae Elfi, Iawn. a na i chwarae Fern, iawn? Ie. Oce, a wet a Lloyd. Da ni'n gwybod beth sy'n mynd yn gweithio. Keep your Barod? peace. Ar ôl 3. 3, 2. Elwyn, ta. O, Lloyd! Be ti'n neud, met? Sori, merched. Sori, Elfi. Reit ta. Os ti'n gallu clywed ni, Elfi, mae pay yn y chops i ti. Os dim fi sy'n cael y pay yn ôl pob tro. Ie. Da chi'n gwybod ni? Gobeithio ddim. Na, no cael e. Reis, o, ta, ma' na pay. Just rhywun gymryd pay. Go! Pay! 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 Oh! Hei, joiwch chi'r beth. Diolch, merched! Ta-ta!
Wff. Ac yn ail beintio wel na, neu gadw hon, ti saff am Ie, wan. ymarfer, keep up is fi mewn. Eich bo ni, ond reit, pwy arall sy'n barod am frwydr? Ydych chi'n barod am frwydr? Ti'n barod am frwydr? Srym arall am frwydr? Ni fan hyn o'n Aberystwyth! Ni dal yma ac yn barod am frwydr. Pwy yw e frwydr ond gyda thwist? Keepy uppies, boys. Pwy sy'n eisiau chwarae? Oce, ti? Beth yw'n ti? Arthur. Arthur, ti'n dda ni keepy uppies? Ada. Come on. Mae gyda ffydd yn ti. Pwy arall sy'n chwarae? Ti? Beth yw'n ti? Evan. Evan. Come on, boy. Ti'n meddwl ti'n mynd i ennill? Ada. Let's do it. Okay, and eich tro, Evan gyda, okay? 3, 2, 1, off a ti. O, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, 10! High five. Arbennig. Hwna'n sgwr dda. Come on, boy. Arthur, amdan ti. Go for it. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, no! Oh, no, pay mewn! I'm looking boy. 3, 2, 1. OK, nesa, so amser o'r gêm arall. OK, amdani, yn erbyn pwy? Ti, beth yn ti? Gwion. Gwion. Come on in, boy. A un o ti, sorry, boy. Zain. Zain. OK, pwy sy'n mynd gynta? Zain, go for it, boy. Oh, arbennig. Wow! Around the world! Come on, cynulleidfa, bach o cefnogaeth yn y cefndir. Cor y cynulleidfa yn y cefndir. Arbennig. Right, mwyn yn mynd mlaen am ages. OK, nesa. Nesa. Oh! Oh! A lwcus! Paidi yn y gwyneb! Alli ni bod ma trwy'r dydd y Zain fan'na. Da iawn, rwch glap mawr iddyn nhw sgwyddoch yn dda. Arbennig. Da ni'n chwarae gêm wan i ddod i nabod chi chydig bach yn well, iawn. Byddwch chi'n troi chi rolwyn ma yn eich tro, a wedyn yn dibynnu pa wrthrych da chi'n glanio yno fo. Fydd na unau cwestiwn i chi, neu rhyw fath o her. Ond os da chi ddim yn llwyddo i atab, neu ddim yn llwyddo i wneud yr her, be maen nhw'n gael, Lloyd? Be chi'n meddwl chi'n gael? Hei yn y chops, chi'n iawn? Mae yna bensel fan hyn, eich fe chi dynnu llun, eich fe chi wneud rhyw fath o her chwaraeon, neu hefyd, mae yna beis ar yr olwyn hefyd, iawn. Fe chi mae eisiau chi drio osgoi heina. Pawb barod? Ie, tîm gwyrdd, chi'n barod? Dyma ni tîm gwyrdd. Freya, a we. Come on. Hey, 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 hey. Os di ashario ti fan. Da iawn, Freya. Ti'n gas, Steffan. Reit, Lara, chdi sy'n nesa. Sbinio'r olwyn. Hei arall os gwelwch yn dda na. Hei, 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 hei. Ti, da un, Ti'n gorfod. Gorfod. Da iawn, di. Hat-trick o beis. Come on, Amy. Hei, Ara. Ti'n grif. Do beth am stopio. Hei! Tri, dau, un, Reis, gawn ni baratoi mwy o beis, please. Da ni'n rhedeg allan. Na, dim mwy pays even he me. Come on, Team Gwyrdd. Tîm glas. Da chi di golchi'ch gwyneba? Do? Reis, os gennych chi'n negas ydyn i'r tîm gwyrdd. Rwan, na? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Glas, 1, 2, 3, ni yw'r gorau yn cwpan fi. Oh, nice. Da iawn. Team sassy da ti. Ma'n nhw'n sasi. Wow, reit te. Nhw wedi cymryd y pies i gyd, newn ni cael cwpl o pwyntiau. Ie? Come on, Annie. Pryd bynnag ti'n barod. Fei. O, da ni saff o'r pei na, dan. No! Annie, come on! Digwydd! 3, 2, 1, hey! Annie. Da iawn, Annie. Gwenni, come on, rwan. Da ni di gael 4 pei. Gwenni, ni angen pwyntiau. Ni angen pwyntiau. Na. Hey! Reit, disgo. Ce, mae rhaid i chdi ddangos dy ddathliad Celebration Pêl Droed gora di, iawn? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Ffwrdd chdi. Da iawn chdi. Da. Reit, Harriet, gorffon ni off mewn steil, a we. Dim mwy pays, please. Na! Fi'n rhedeg mas. Sorry, Harriet. Rhedeg mas
so pai. Does dim stwnshlyd o. Da iawn. Reit. Oce. Dyma ti. Reit Harry, oedd cael y stwnsh off the wyneb di oherwydd ni angen bydd yn neges ni i'r tîm glas. Reit Tîm gwyrdd, oes da chi neges i'r tîm glas? Oes! Harry, ti'n barod? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Tîm Sambarec, neu'r criw, neu'r gorau erioed i byw. Da iawn chi. Tîm glas, ydych chi'n barod? Wel, tîm gwyrdd, ydych chi'n barod? Barod. Sori, dwi'n gwybod lle mae capdeiniad chi. Lan, 2, 3, 4. Lan, 2, 3. Allan ni ti'n tabl o this man. Na union o'n un math. Beth oedd hyn? Os dwi'n cael o, rai. A symud y cost yma. O, wyta o, fydda. Lloyd, Cadi, hiw! Dim gwersi dawnsio Cadi di hwn. Da? Sorry, Bex. Sdim amser dych chi ddansio, mae'na gystadleuaeth draw fyna yn mynd i ddigwydd. Mae rai fi wedi, oedd y moves yn y ffyrdd da. Fythau gaf i go bach wedyn. Ond dim nawr! Mae'r tîmau'n aros o, mae'na gystadlu, fe eisiau siapo chi. Reit, reit. Sorry. Aloha! Aloha! Grindwch, fi yw boss y gêm tro ma, reit? Tîmau glas a gwyrdd, ydych chi yn barod? Da iawn, achos mi fydd yr enillydd yn cael iste yn y gadairau! Ac mi fydd y collwyr yn cael ei stwnsio yn y tag! Ond mae eisiau rheolau gyntaf. Oes tad, bob tro. Felly, un wrth un mi fyddwch chi'n neidio. Cadi! Yn ofalus mewn i'r pwll, yn rhoi my gyda ymlaen ac yn ffindo bag ffa. Byddwch chi yn twli'r bag ffa at y cnau coco a gobeithio allwch chi ennill pwyntiau i'ch tîm chi. Reit. Mali di penderfynu pwy sy'n mynd gyntaf, iawn? Yn dosa de. Dim ond un ffordd i wneud na si, a dyna carreg papur siswm. Come on, Lloyd. Barod? Carreg papur siswm dangos, iawn? Iawn, oce. Barod? Carreg papur siswm dangos! Carreg papur siswm dangos! Reit tîm gwyrdd. Gyntaf neu ail chi eisiau mynd? Ail? O, reit. Syniad da. Byddwch chi... Come on, tîm glas. Death round a help di yn ôl i'r Wisgwch chi'r mygyda na fan yn barod i fynd. Reit Freya, ti sy'n mynd yn gyntaf, ie? Cama di mewn i'r Iawn, pwll chdi, boi. na wes job na Cadi mewn fewn. Ie, gofal. Mae amser chi yn dechrau nawr! Go Freya! Oce, Lara mewn, Lara mewn. Come on. O, na, lawr i'r canol. Ti'n dechrau, Imi, mewn â chdi. Mwg ymlaen! Ondi. Sorry, come on, Lara. Come on, Freya. Come on, Lara! Reit 30 a 10! Da iawn, ar y sgwyd i mi. Oce, a go. Reit, 5 a 10! Yes, da iawn. Aros funud. Lloyd, Filiester. Go. Mewn â chdi, Lara. Go, ti'n glas! Amser y mynd. Gyfet! 50! Ar y chwiban! Mewn amser da iawn chi, tîm glas. Wff! Reit, tra bod ni'n cyfri'r scores ma, tra bod y tîm gwyrdd yn paratoi i chwarae cwt cnau coco, be am i ni atgoffa chi o'r wobr fawr. Wyt ti'n gweld dy hun fel y Geraint Thomas neu Emma Finucca nesa? Wel, dyma'r wobr really cool i chdi. Beic newydd sbon i chdi a ffrind. Ech chi di bedlod y ffordd i le bynnag tisio? Sori, dwi'n mynd ar tandem.
Jed, sut mae gysylltu? Am y cyfle i ennill, allai di dextio Sadwrn a dy enw i 80800 am ddim, neu ceri'r wefan s4c.cymru/stwnsh Sadwrn. Mae'n rhaid ti fod am 16 a chofio ofyn am ganiatad cyn cystadlu. Pob lwc! Cysylltwch faint bynnag o weithiau chi moyn. A ta be, Hyw? Be? Ti'n ni siŵr o fod yn rhoi'r beic i ti? Sa chdi ddim? Fyswn, y seithfed i ni, ti'n siŵr o fod? Chwechad, eich. Ie, wel, ta beth. Mae'r tîm gwyrdd yn barod i chwarae hwn. Reit e, tîm gwyrdd, ydych chi yn barod? Ydy! Da iawn. Annie, cama di mewn i'r pwll gyntaf, please. Rhod y mwgwr mlaen, mae dy amser di'n dechrau nawr! Right, hang on. 10 a 30. Diolch Da iawn, dechrau da, tîm gwyrdd. Off a ti! Off a ti! Off a ti! Ti gwyrdd! Off a ti! Barod! 30! A llai nes yma. Off a ti! Oh, unluckus! Off a ti! Go! Mae'n 50 gram na. Hanner ffordd, boys, hanner ffordd. Shot! 25! Da iawn! Sgwr da iawn fyna. Gwyrdd! Ti gwyrdd! Unluckus! Not a pŵer! Stim lot o amser ar ôl! Go on, ti gwyrdd! Unluckus! Go on, Annie! Come on, Annie. Unluckus! Lamra. 15 eiliad i fynd! Unluckus! Come on! That's all amser, Danny! 10 eiliad i fynd! Gymryd mae amser! Quick! Oh, stop! Mor agos. Reit, gapteiniad, dewch chi draw fan hyn, please, i ddatgelu y sgôr. Dewch draw fan hyn, please. Reit e. A llai ddatgelu, mi gafodd y tîm glas 125. Da iawn, sgwr da. Ac mi gafodd y tîm gwyrdd 125! Chi'n gwybod? Dyna'r tro cynta mae hwnna erioed wedi digwydd. Felly, dyma sut mae'n mynd i... O, sa'n gael ei pawb ffito i'r tank yw. Dyma sut mae'n mynd i weithio iawn. Mae'r capteiniad am chwarae carreg papur siswrn. O, fi'n gwybod, sori. Paid roi pwys yna arna fi. Right. Be mynd i'n keep up, please? Na, carreg papur siswrn yw'r ddel. Reit. As funud. Reit. Os da ni'n neud hyn, na i ofyn ta. Tîm glas, dewch yma. So mae'n cael bach o gyngor da'r tîmau nawr i weld beth nhw ddewis. Ai carreg, ai papur, neu siswrn. Da ni'n barod. Sgwni. Dwi'n siŵr be mae Lloyd yn siarad am i mwy. O, dyn ymlaen, Lloyd. Sut ti'n mynd gymaint o sgwrs am 3 opsiwn? Ia, barod? Ie, fi'n meddwl. Ie, siŵr. Carreg papur siswrn dangos, cofiwch. Ti'n mynd cael neud fflaman am byd gwirion, man? Na. Dŵr na fydd. Tensiwn os yw'ch yn dda. Carreg papur siswrn dangos! Da iawn, tîm glas. Wedi ebyn. Hei, dewch ar. Hei, tîm. Sa'n mynd i'r Steff, dal dy ddŵr, Steff. Reit e, tîm glas, ewch i'r Senegadau ddau. Da iawn, tîm glas! Fi mor sori, tîm gwyrdd. Chi sy'n cael ei stwnsio yn y tân! O, tam ydi aros pryd nawr, chi'n gael pein y chops. Off a chi, go! Y datan dwy. Yr unig gêm llawn tensiwn go iawn. Mae yna fwy o ddrama fan hyn na pobl y cwm. Coronation Street. A rownd. I gyd efo'i gilydd. Ac yn chwarae heddiw, ac yn gobeithio osgoi'r datan berwi o boeth yma. Mae fi, Cadi, Lloyd i lew, Beca, a Steffan! Ond, pwy
ydy'r person lwcus fydd yn cael gofyn y cwestiynau heddiw. Saff o'r pei afiach. Dewch i ni weld. Mae Dami teimlad da. O, a Mae Dami teimlad da. Come on, Lloyd boy. Come on, Lloyd boy. Sy'n eisiau rhaid nhw fi de? Rhaid i fi, rhaid i ti. Yr un yw'r rheolau gyfeillio'n annwyl. Mi fyddwch chi yn eich tro yn dal y daten dwym ac yn ateb cwestiwn gwir neu gelwydd. O, mae'n sleidio off yn barod, fe fydd ala fe. Boeth, Cad. Ie, byddwch chi'n dal y daten dwym yn ateb cwestiwn gwir neu gelwydd. Cael ateb yn gywir, da iawn, gewch chi basio'r daten dwym mlaen i'ch ffrind. Cael cwestiwn anghywir, mi fyddwch chi'n clywed y sŵn yma ac yn goffod dal yn y daten tan i chi gael cwestiwn yn gywir. Okay? A pwy bynnag sy'n dal y daten ar ddiwedd yr hwter yma, chi wedi dyfalu. Mi fyddwch chi yn cael y pei anferthol yma. O, allai maros i weld Lloyd yn cael e. O, na, sa'n siŵr ato, wrth gwrs. Reit te, pwy sy'n ni ddechrau? Dwi'n apus i ddechrau. Ta be? Na, fi am roed ei Becca. Becca, fi tyfa ges ti look drwg wythnos diwetha. So gei ti ddechrau. Mi fyddai bod eglur a phosib gyda'r cwestiynau dim dadle. Ma'ch amser chi yn dechrau nawr. Yn drafft cyntaf y Toy Story, Buzz Lightyear oedd y gelyn, gwir neu gelwydd? Gwir. Mae'n gelwydd Woody o fe. Mae cymylau yn pwyso tua 1 miliwn tynnell, gwir neu gelwydd? Gwir. Cywir. Mae chwys hipo fel Eli Hail yw croen, gwir neu gelwydd? Gwir. Cywir. Sut ti'n gwybod hynna? Kate Nash oedd prif perfformiwr yn Pride Caerdydd wythnos diwetha, gwir neu gelwydd? Dechrau cwestiwn gwir. Gwir, da iawn. Mae'n bwyd. Dim ond 7 gwlad sydd wedi ennill cwpan y byd mwy nag unwaith, gwir neu gelwydd? Calwydd, llai. Celwydd llai 6 gwlad. O, sorry. Mae hi ddiwrnod cenedlaethol Scooby-Doo heddi, gwir neu gelwydd? O, gwir. Na, Garfield. Mae tymheredd mellten 5 gwaith yn bwysach na'r hael, gwir neu gelwydd? Gwir. Da iawn ti, Beck? Na, clon. Mae yna 6 gair sydd yn rhan o'r wyddor Saesneg sydd ddim yn yr un Gymraeg, gwir neu gelwydd? Gwir. Mae'n gelwydd. Mae dolffiniaid yn adnabod ei ffrindiau can ei PP, gwir neu gelwydd? Gwir. Ydy, mae'n wir. O, ie, gwrs hwnna. 1958 oedd y tro diwethaf i Gymru gystadlu yng nghwpan y byd, gwir neu gelwydd? Be oedd y dyddiad? 1958. O, mae'n Gwir, gwir. Nage, celwydd, 2022. Mae Flamingo yn binc pan maen nhw'n cael ei geni, gwir neu gelwydd? Gwir. Na, celwydd, llwyd i nhw. Mumble yw enw prif gymeriad Happy Feet, gwir neu gelwydd? Gwir. Da iawn ti. Mae lemon a leim yn arnofio mewn dŵr, gwir neu gelwydd? Gwir. Na, mae'n gelwydd, mae leims yn suddo. Roedd y ffosil fwyaf o pŵ yn mesur dros 3 centimetr. Does dim corff mewn siren fôr, gwir neu gelwydd? Da iawn ti. Nid yw'n bosib i anifeiliaid gael alergedd i bobl, gwir neu gelwydd? Gwir. Na, celwydd, mae fe'n bosib. Mae Lego yn gallu gwrthsefyll gwasgedd yn well na sement. O, come on. Celwydd. Mae'n wir. Mae peli pala fwyaf y byd gyda adenydd sy'n 20 centimetr, gwir neu gelwydd? Celwydd. Da iawn, 31 centimetr. Ti'n fwy tebygol i gofio breuddwyd os dy fod wedi cysgu'n wael, gwir neu gelwydd? Da iawn, ti. Mae'r lleia. A wedes i yn dofer. Dyma, ar ôl dy berfformans di wrthnos diwetha, fi credu dyma'r lleia ti'n heiddi. O, come on. Mi nes di golli'r data'n dwym. Felly pei, mewn 3, 2, 1, pei! Da iawn, Lloyd. Llongyfarchiadau mawr iawn hefyd i'r tîm glas! Ond y tîm gwyrdd, chi sydd wedi colli. Da chi'n barod am y pei? Na. O, da chi ddim yn barod. Wel, tough. Mae o'n digwydd mewn 3, 2, 1, stwnshlyd! Aroswch le i chi achos Project Z sy'n nesaf yn Ysgol Bro Idris. Os ydych chi'n gwylio ar mwy o Stwnsh Sadwrn, ewch draw i BBC iPlayer neu Clip. Ie, cofiwch hefyd am y wobr fawr. Cyfle i chi a ffrind ennill beic. Welwn i chi wythnos nesaf yn fan hyn am 8 o'r gloch. Ta-ta! Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.